Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, tus koj tab tom pom ntawm no yog Nuj Nplhaib Kws Lis, uas yog peb ib tug tub Hmoob uas yeeb yaj kiab coob leej ntau tus xav paub hais tias nws lub neej tiag tiag zoo li cas. Yog li ntawd sai sai no peb yuav nthuav tawm Kws Lis lub neej rau peb sawv daws ua kev lom zem, los yog tias paub txog nws tus kheej kom zoo. Kws Lis yog ib tug me nyuam tub ntsuag puag thaum me me aiv los mus. Raws li peb pom ntawm no, nws tab tom mus saib nws niam uas tag sim neej rau qub teb qub chaw. Nws yog ib tug hlub niam hlub txiv. Kws Lis lam ua yeeb yaj kiab rau peb sawv daws saib xwb, ib leeg yeej muaj ib txoj kev txom nyem nyob rau lub siab. Kws Lis yog ib tug tib neeg nyiam pab lwm tus uas tau txoj kev txom nyem. Raws li peb pom ntawm no, Kws Lis tau tham rau tshooj YouTube peb haiv Hmoob hais tias, yus txawm txom nyem npaum li cas los yus pom lwm tus txom nyem tshaj yus, yus yuav tau pab. Kws Lis tau piav ntxiv hais tias nyob rau hauv nws lub neej, nws txom nyem tshaj plaws li. Muaj ib zaug ib tug ntawm nws tsev neeg tau txais kev mob nkeeg, nrhiav tshuaj qhov twg los kho los tsis zoo li. Yog li ntawd nws tsis pom qab ua li cas, nws tswv yim twb kiag lawm. Kws Lis thiaj li tau mus pw ntawm ib tug mlom thiab nws tau mus quaj ncig tus mlom ntawd. Tom qab tau plaub tsib hmo thiaj li muaj ib tug yawg los ua npau suav rau nws hais tias, tsob tshuaj nyob ntawm koj qab tsib taug xwb. Kws Lis thiaj li mus muab tsob tshuaj ntawd coj los kho tus neeg no zoo. Qhov no thiaj li tshwm sim mus ib txoj nkauj rau peb sawv daws tau mloog. Soj qab taug lw seb txoj nkauj ntawd yog hu li cas thiab tus neeg ntawd ho yog leej twg. Niaj hnub nim no Kws Lis nyob rau lub teb chaws twg los yog nyob rau qhov twg, Kws Lis puas tseem ua movie lawm, los yog Kws Lis mus ua dab tsi lawm? Yog li ntawd soj qab taug lw peb tso tawm sai sai no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau paub txog Kws Lis lub neej. Es mam li ntsib nej dua rau tom ntej, sawv daws nyob zoo ua tsaug ntau. Me kab me noog twb plias.